President Doctor William Ruto nĩwatongoesya ĩseso ya kwambĩĩa kwa mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya nyanya KCPE na wa grade ya thanthatũ KPSEA. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kikuyu Township kauntinĩ ya Kiambu kwĩ ũmũnthĩ kĩoko, Ruto nĩũthuthisye amanyĩw'a aa mbee wa milioni 2.6 ala mekwĩka mũtiani ũũ Kenya yonthe meke nesa. President nĩwamaĩkĩĩthĩsya amanyĩw'a onthe kana silikalĩ nĩseũvĩtye mawĩthyũlũlũko maĩlu kũĩkĩĩthya ala onthe mekwĩka mĩtiani ĩĩ nĩmaendeea na mbee na kĩsomo kyoo. Mwandĩki witũ wa maũvoo Joseph Kĩtheka nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu, utulivu mkubwa na ushindi katika mtihani huu. Kila mmoja wenu mjue ya kwamba wakati mnafanya mtihani ambayo mnaenda kufanya leo asubuhi, mjue ya kwamba hii mtihani ni ya kuwasaidia muweze kusonga mbele katika masomo yenu. Wengine wenu mtaenda grade 7, wengine wenu sasa mtaenda form 1, na katika hiyo safari yote, wazazi wenu, viongozi wenu, serikali ya Kenya itaambatana pamoja na nyinyi tukiwa na Mwenyezi Mungu. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kikuyu Township, ũla wĩ kauntinĩ ya Kiambu, President Ruto nũmaĩkĩĩthisye amanyĩw'a onthe ala mekwĩkala mũtiani ũũ kana silikalĩ nĩyĩkĩĩte mĩvango mĩanĩu kũĩkĩĩthya kana kĩla mũmanyĩw'a nũkũkwata ĩvuso ya kũtwaĩĩsya masomo make na mbee vate na mathĩna o na amwe. Tumefanya mpango ya kutosha mumalize mtihani wenu, na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu, wale wanaenda grade 7, wale wanaenda form 1, na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja wa Kenya anabaki nyuma. Sote tunaambatana pamoja. We have enough spaces and we have enough placement for all our children going forward. Ruto eatĩanĩte na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu, mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, katĩ wa ndongoi ingĩ. The purpose of that exam, Your Excellency, is not for placement, but for assessment on the progress of our pupils at that particular level of grade 6. And they are well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. We have enough classrooms, Your Excellency, in the entire country where they will be able to proceed with their studies. We also have the last cohort of KCPE, having done it for the last 38 years, Your Excellency, since 1985. This is the last one. Mbee wa amanyĩw'a milioni 1.4 nĩmo mekwĩtha mayĩkala mũtiani ũũ wa KCPE, na angĩ milioni 1.2 mayĩkala mũtiani ũũ wa KPSEA. Joseph Kĩtheka, ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.